Nunarput tamakkerlugu innuttaasut soorunami aamma nuttartarput illoqarfimmiuugunik nunaqarfimmiuugunillu. Kisitsisit takutippaat ukiut tallimat matuma siorna nunaqarfimmiut 7000 sinneqalaartut ukioq mannalu januaarip aallaqqaataani 6500 missaanniittut, tassa 500-nik ilanngarsimallutik. Oqaatigineqareersutut nunaqarfiit ineriartortinneqarnissaannut pilersaarut Naalakkersuisunit suliarineqartussanngorpoq, aammali isorliunerusut ukua eqqarsaatigalugit suliaq aallartisarneqareerluni. Pilersaarutissaq 2050-ip tungaanut atuutsinniarneqartoq uani pillugu oqallitsitsissaagut. Kuno Fencker, Naleraq, Inatsisartuni siunnersuuteqartoq, ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni allatsi Regine N. Bidstrup kiisalu Alluitsup Paarmiu Annassi Kleist Carolussen peqataapput. Tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Kuno, siullermik tassa apereqqaarniarpakkit uumap oqaluuserineqarnerata naammassinerani immaqa piffissaq sivisunngitsoq atorlugu tusagassiuutitigut nassiussivusi oqarlusi nunaqarfiit nappaqqillugit taama qulequtserlugu. Nuannaartupilussuuvutit, sooruna pisariaqarsimasoq ilissinnut tusagassiuutitigut taama qulequtsiillusi nassiussaqarnissarsi? Tassami ukiorpassuarni aamma immaqa oqaluttuarisaaneq tigulaassagaanni illoqarfiit anginerit piorsarneruneqarnissaat taanna politikkiunikuuvoq. Maluginiarnikuuara aamma angalasarninni aammalu nunaqarfiit assigiinngitsut pulaartarnerini najortarnerini ineriartorneq unikaalappallaarsimasoq. Aammalu takusinnaallugu uanga aningaasarsiornermut assigiinngitsunullu inatsisinut ilinniagaqarnera naapertorlugu periarfissarpassuaqaraluartoq aammalu inuit nunaqarfinniittut periarfissamik ujaasisut aammalu atortorissaarutit pigisuugunikkit nunatta aningaasarsiorneranut aammalu immaqa nuttarnikinnerinermut aammalu atugarissaarnermut aaqqissuusseqqinnitsinni aningaasaliigutta nunatsinnut pitsaanerpaamik aningaasarsiornikkut inississinnaasugut. Taamaattumik siunnersuuteqarpunga aamma takusinnaanikuugakku ukiut sisamat massakkut inatsisartooreerninni aningaasanut inatsisini nunaqarfiit siulliutinneqarneq ajortut. Aammalu annerusumik aningaasaliissutit tassani takuneqarsinnaaneq ajorlutik. Aammalu kommuninut aamma aningaasaliissutit bloktilskudinik kommuninut taasartagaat. Taakkua aamma taamaarusaarnikuullutik. Tassami kommunit akisussaaffigivaat soorunalimi aamma nunaqarfitit ineriartortissallugit. Kisianni aamma nunarput tamaat Naalakkersuisut ilagalugit, Inatsisartut ilagalugit, kommunit ilagalugit, soqutigisaqatigiit assersuutigiinnarlugu Kanunupikkut. Aammalumi tassami soqutigisaqatigiit assigiinngitsorpassuit eqqartorsinnaavagut aamma KNAPK-kkut allat eqqartorsinnaavagut tassami ineriartortitsinermut ilaasussat, sulisussaqarnermut ilaasussat, SIK-kkut aamma eqqartorsinnaavagut. Taamaattumik qulaaninngaanniit ataqatigiissaarisumik aningaasalersuilluartumik pilersaarusiorluakkamik Naleraqarluartumillu taamaattumik 2050 taanikuuara, maanngitsoq nunaqarfiit unissasut 2050-imi, kisianni pilersaarut sanaartorneq angisoorujussuaq ingerlanneqartariaqartussaagami pilersaarusiorluakkamik. Taamaattumik Naleraqarnissaq uani ukiulernissaa uanga pingaartissimavara imaanngitsoq oqaannartugut misissuilaassuugut. Taamaattumik massakkut aamma oqarsinnaavugut 2026 aningaasaqarnermut inatsimmut siunnersuut takullugu pakatsinalaarsinnaavoq, tassami annerusumik aamma nunaqarfinnut aningaasaliinera taanna takoqqinnginnatsigu, kisianni neriuutigilluinnarparput una massakkut siunnersuut akuerineqartillugu ukiut pingasut tulliinut aamma aningaasaqarnermut inatsimmut pilersaarusiornissami uani qinigaaffiup iluani takusaqarumaarluta tigussaasunut. Kingusinnerusukkut aamma uuma siunnersuutivit allannguutissatut aamma siunnersuuteqartoqarnera tikilaarumaarparput. Aqqaluaq, illit uani taama siunnersuuteqartoqarmat aammalumi ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarnera eqqarsaatigalugu qularnanngitsumik iluarisimaarsimassavat, kisianni Aamma oqarnittut uani isorliunerusut aammalu illoqarfiiminnerit allannguutissatut ingammik isorliunerusut taakkua allannguutissatut siunnersuummik ilannguppasi. Immaqa ima aperigaanni nunaqarfiit kiisalu aamma illoqarfiiminnerit assigiinngittupilussuupput. Taanna qanoq itisilersinnaaviuk soorunami ilaasariaqartut? Aappi, tassa siullermik naalakkersuisooqatigiit atuutilernitsinni isorliunerusunik naalakkersuisoqarfimmi pilersitsivugut. Tassani nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerit assigiinngissuteqarsinnaagaluartut assigiissuteqarput inuerukkiartornermikkut. Taamaammat aamma ineriartornerup malitsigisaanik aamma immaqa aningaasalersueriaatip. Taamaammat naalakkersuisunut massakkut suliarivarput soorlu sanaqateqarluni illuliortarnermut periarfissiissutsit qitiusumik illukaalallugit isorliunerusumik sukkanerusumik toqqaannarnerusumik aammalu anguniakkamut naapertuunerusumik aningaasalersuinerit ingerlasinnaaniassammata taava aamma taassuma saniatigut qinigaaffik aallartimmalli naalakkersuisoqarfinni assigiinngitsuni qulini nunaqarfinni isorliunerusunullu tunngassiteqalaarsinnaasut naalakkersuisoqarfinni katersuullugit. Immaqa imatut oqaatiginiarneqarsinnaasumik suliassaqarfik katersuullugu iliuuseqarsinnaaneq nukittortillugu. Taavalu aamma sukkanerusumik angusaqarsinnaaneq qanillattorlugu. Tassani aamma soorunami kommunit nunaqarfiit naqutsisut aamma kommunit siunissami pilersaarutaat aalajangiisorujorujussuusarput Inatsisartut aningaasanik inatsimmi suliaqarnissaminnik. Massakkut nunatta aningaasatigut ajalusooqanerata nalaani pilersaarusiornerit ingerlapparput taamaalilluta aamma 2050-imuinnaanngitsoq kisianni siunissami inuiaqatigiinni immaqa isorliunerusunik taasinnaasagut nunaqarfiippata illoqarfiit mikinerippata. Ilaatigut aamma illoqarfiit avinngarusimasuugamik immikkoorluinnarmik pilersorneqartariaqarlutik akinik allarluinnarnik atuuttitaqarfiusut. Taamaammat immikkut isiginninniarnerput uani naalakkersuisoqarfinni aaqqissuupparput. Suliarujussuuvoq aamma ataqatigiisarniagassarpassuaqarpoq oqaluinnarnermut sanilliullugu suliaq angisoorujussuulluni taamaammat timitaliinissarput maannakkut naalakkersuisuni naatsorsuutigineqassaaq. Tassa Kuunup oqaatigivaa aningaasanut inatsisissami nunaqarfinnut tunngasunik aningaasaliinerit iluamik takusinnaanagit. Tassa nunatta aningaasaqarnerata ajornera tassunga pissutaava? Tassami ukiorpanni isorliunerusunik aningaasaliissutit kommuninut bloktilskud aqqutigalugu tunniunneqartarpoq nunaqarfinni isorliunerusunik qulakkeerinninniarneq. Aappaattut inuussutissarsiornikkut siuarsaanermut siunertat ingerlatseqatigiiffinnut aningaasartai nuunnikuupput, tassunga nuunngikkallarmata eqqaamanerlunngikkukku aamma 27 millionit missaanni, 25 millionit, 20 millionit sinnertarlugit annertussuseqartarnikuupput. Taamaammat aningaasalersuinerput uninngavissunngilaq. Taassuma saniatigut inuiaqatigiinni arlaannik pilersitsiniaraanni aamma banki inuerukkiartorfiusuni matoqqakannernerusarnera ileqqaagaqarsimanngitsunut. Taanna aamma unamminartuuvoq, taamaammat aamma politikkikkut tassuuna isiginiagassaqarpugut. Aamma Kuunup isumaqatigivara aalisarnermut tunngappata, takornariaqarnermut tunngappata, piniarnermut aalisarnermut tunngappatut. Taamaammat aningaasarsiornerup pitsaata tungaanut saqititseqataasinnaasut aamma isiginiartissavarput. Taamaammat naalakkersuisooqatigiinni aamma allannguutissatut siunnersuut ataatsimiititaliaminngaanniit saqqummersoq Kanunuppi kommunillu peqatigalugit suliap ingerlanneqarnissaanik siunertaq naalakkersuisuninngaanniit ilalerparput suliatsinnut tulluarmat suliamut ingerlateriikkatsinnut. Taamaammat iluarisimaarnarpoq taamatut suliaq aamma Kuunup siunnersuuteqarnera pitsaasutut isigivarput. Apeqqut taanna qaqittuartagassaavoq, ikimaterusaagassaavoq. Aamma politikkikkut suliarpassuarnik tappingerfeqartoorsinnaasaratta eqqaasitsineq aamma pisariaqartarluni. Taamaammat nunaqarfinnut tunngasunut suliaq ingerlareeraluartoq naalakkersuisutigoortumik, inatsisartutigoortumik oqallisigineqarmat. Naak immaqa Kuunup siunnersuutaa tamakkiisumik katersuuffiunngikkaluartoq kisianni ataatsimiititaliap allannguutissatut siunnersuutaa akuerineqarpoq. Isummamikkut uniuutinngitsutut isigivakka. Taamaammat katersuutoqarnera taanna isumalerujussuuvoq inuiaqatigiinnut aammalu politikkikkut suliaqartunut tamanut. Regina, tassuuna aperiumaarpakkit tassa Kanunupi pillugu peqataagavit allatsivutit taamaattoq siulittaasorsi tullialu peqataasinnaanngimmata tassa illit qujanartumik peqataatippatsigit. Kisianni Alluitsup Paanut aamma attaveqarnikuuvugut tassaniikkami Annassik Kleist Carolussen. Annassi tassa 2021-mi Alluitsup Paani innuttaasut 201-iupput. Taavalu januaarip aallaqqaataani ukioq manna 136-aallutik, tassa imaappoq 65 nunaqarfissat qimassimavaat. Maannakkut qanoq ippisut innuttatigut? Innuttaasut tungaatigut qiviarlugu oqassagaanni, inuppassuasiit maanngaanniit nunaqarfitsinninngaanniit allamut pitsaanerusumik suliffissalinnut aammalu ingerlaarfissuminnut ingerlaarsimanera aamma taanna tupinnanngilaq sulisartoqarfiusimanitta tassani takutippaa. Maannakkut oqaatigilluarnerani oqarsinnaavugut meeqqagut matannikuuvoq, tassa meerarsaaqanngilaq. Ilai kisitsisit ikinnerat pissutigalugu. Tulliulluni utoqqaat pisinnaanerusut angerlarsimaffiat ukioq manna aamma matuneqarpoq. Tassani aamma takussutissavoq soorunami suliffiit innuttaasunut aningaasarsiorfigineqartut matuneqaraangata illuatungaani suliffissanik eqqortunik immaqaluunniit pilersitsinermi susoqarneq ajornaq. Taanna amigaataavoq aamma ersarissaatigisariaqarpoq innuttaasut taamatut eqqorneqaraangamik soorunami aamma pinngitsoornatik eqqarsaataat allamut suliffissaqarfiusunut eqqarsaateqalersinnaanera taanna atuusinnaasarpoq. Kisianni soorlu oqareersinga, suliffiit matuneqaraangata suliffiit allamik taasarneqarneq ajornaq. Allanik iluaqutigisinnaasatsinnik immaqaluunniit iluaqutigisinnaasaanik peqartoqarneq ajornaq. Taanna uggornartuusarpoq. Illuatungaatigut pilersitsinissaq soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma aningaasarsiorneq, aningaasat tungaatigut akiligassanik tamatta pissarsisarpugut qaammammut akilertariaqakkatit. Tassani soorunami aamma pinngitsoornani aningaasakillineq. Tassani aamma allatut eqqarsaatigineqarsinnaasut tunngavigalugit inummut aamma artornartuusarpoq taamatut nalaataqarneq. Avannamut maannakkut ikaassaagut taama oqaatigalugu tassa Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffianni Allatsi, Regina N. Bistrup, uani aamma peqataatikkatsigu. Regina, maannamut oqalliffiup aallartereerneranut KANUNOPI-miit qanoq illit isumalluartigilerpit? Tassa uani Inatsisartuni aamma oqallittoqarnerani malunnarpoq Inatsisartunut ilaasortat tamarluinnarmik nunaqarfiit qanoq issusaat aserfallassimanerat allallu taakkartorlugit oqaatigisaqattaaraat. Isumallualerpit arlaatigut aallartitsisoqalernera pillugu? Aa, tassa ukua oqallinnerat uanga malinnaaffigivara. Taava malinnaaninni assit neriulluarpunga soorunami nunaqarfimmiuulluni anguniagaqarluni assigiinngitsutigut peqataarusulluni taavali kinguaassaaqqarujussuarluni taamatut oqariartuuteqarnerani neriulluarnarmik taavali siumut pitsaasumik takorluugaqalernermik pilersitsivoq. Aap. Ja. Tassa isumalluarnerit taanna tusaaneqarsinnaavoq. Kuno, illit apereqqilaarukkit, tassa siuliani oqaatigivara uuma siunnersuutip tassa toqqaannartumik taanna siunnersuut ima oqaasertaqarami nunarput tamakkerlugu tassa nunaqarfiit ineriartortinneqarnissaannut soorlu aallaqqaataani oqaatigigipput. Ukioq 2050-imut pilersaarummik kingusinnerpaamik ukiut marluk qaangiuppata ukiakkut ataatsimiinnissamut tassa Naalakkersuisut peqquneqarnissaannik Inatsisartut aalajangiiffigisassaat siunnersuutit. Tassa taanna siunnersuutit oqaatigereerikkatsitut immaqa imatut oqarsinnaavugut allannguutissatut siunnersuutit taakkua uuma inernerani aamma oqaatigivarput inoqarfiit mikinerit taakku ilanngunneqartut. Ilinnut qanoq isumaqarsimava allannguutissatut siunnersuummik taama ittumik ingerlariaqqittoqalernera una eqqarsaatigalugu aamma aallarniigatta oqarpugut nunaqarfiit kiisalu aamma illoqarfiit mikinerit taakku assigiinngissuteqarput. Suu, aamma, Pakatsinarpa ilinnut? Naamik, pakatsisutut uanga oqaatigerusunngilara. Tassa politikkimi isumaqatigiinniarnerusarpoq aamma naapeqatigiinneq assigiinngitsutigut ujartorneqartarpoq. Nalunngilarput tamatta politikeriusugut piumasarput tamaat pisinnaanngisaannarparput massakkullu tamatta oqartussaanerani aamma sulilluta Inatsisartut 31-aapput naalakkersuisuutitaqarlutalu aamma assigiinngitsunik suliaqarsimasunik. Taamaallaat tassa uani pingaaruteqarpoq ukiorpassuarni ineriartortissimanngisagut aammalu erseqqaarissilluni aamma allaat illoqarfiit minnerit ajornartorsiulersimasut soorlu Qasigiannguit, Nanortalik, Paamiut, ila, eqqartorsinnaavagut aamma illoqarfiit ineriartornikkut unikaallattooqqasut, taamaattumik uani suleqatigiinnitsinni politikerit aamma oqarput nunaqarfiinnaanngitsut pillugit aamma illoqarfiit mikinerit inuerukkiartortut immaqa taamani taagaanni iliuuseqarfigisariaqarpagut. Taannalu uagut Naleqqaminngaanniit isumaqatigilluinnarparput pissutigalugu naleqartitarigatsigu nunarput tamaat ineriartortissallugu uatsinnut aallaavigaluta. Soormi-una nunaqarfiit pillugit taanna oqaaseq aallaqqaammut siunnersuuterneq atorit? Tassa uanga pingaartissimagakku ila kommunit aamma akisussaaffeqarmata uagullu akisussaaffeqarluta taavalu takusinnaallugu nunaqarfinni, nunaqarfimmiorpassuillu aamma qineqqusaarnerup nalaani oqaluussakka immaqa 20 sinnerlugit. Allattorpakka tamaviisa piuma assigiinngitsut ineriartortitserusullutik ikummaarillutik eqqartugaat, taamaattumik pilersaarusiuvissornissaq uani tigussaasunik aammalu taanna pilersaarut piariissasoq 2027-mi ukiaanerani saqqummiunneqareersassoq Naalakkersuisuninngaanniit piumasarigaluarparput. Taavalu taanna pilersaarut imannak imaqassasoq sanaartorneq nunarput tamakkerlugu, sineriak tamakkerlugu pilersaarusiorluaqqissaakkamik 2050 tungaanut naammassissagaat nunaqarfiit tamaasa nappaqqinnissaannut. Isumaqarluni inuerukkiartorneq, aningaasarsiorneq, pilersitsisinnaaneq, tassami aqquserneq amigaatigivaat. Aamma immaqa anartarfiit kuuinnartut amigaatigivaat. Immaqaluunniit aamma fabrikki amigaatigivaat. Immaqa assigiinngitsutigut aningaasarsiorsinnaanertik aammalu pilerinarsaaqqillugu nunaqarfimmiinnissaq amigaatigeqqissaarpaat. Tassami nuttaqaluttuinnartoqarpoq maanga Nuummut annerpaamik. Illoqarfiit marluinnaat nunatsinni annerusumik ineriartorput, tassalu Nuuk Ilulissallu. Taakkua kisimik inukilliartortutut taaneqarsinnaannginnamik. Kisiannili aamma nunani allaninngaanniit tikeraartorpassuit tassa immaqa Thailandimi Filippineriniillu inuit 2000 missaanni tikisippagut. Kisiannili aamma inuit 2000 missaanni kalaallit suliffissaaleqisuullutik. Taamaattumik ineriartortitsineq pingaaruteqarpoq. Naalakkersuisut aammalu ataatsimiititaliap naaperiaanera kusanartumik tigullugu ingerlatissavarput, kisianni aamma qularineqassannginnami Naleqqaminngaanniit paragraf 37 atorlugit Naalakkersuisut aperisinnaavugut sumut killittoqarnersoq. Qularineqassanngilaq aamma maani Aqqaluamut apeqqutinik nassiussillattaajumaartugut, aamma Aqqaluamut qujarusuppunga pissutigalugu kusanartumik una aamma suliassaq tigugamikku, aamma partiilersuuffiunngitsumik una ingerlammat tamattalu isumaqatigiilluta massakkut akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut nunaqarfiit nappaqqinnissaannut aammalu illoqarfiit mikinerit aamma periarfissaannik qanoq ingerlariaqqinnissaannik periarfissanik ataatsimoorluta Inatsisartut, Naalakkersuisut, kommunit, soqutigisaqatigiit suleqatigiilluta ingerlassasugut. Aap. Kuno, qujanaqaarmi, tassa aamma taagakku qineqqusaarnerit, tassa qinersinikuuvugut aamma nunaqarfimmiunut neriorsuutit arlalippassuit taakkua saqqummernikuupput. Regina, tassa nunaqarfiit peqatigiiffianni allatsi. Uani ilissi ukiut pingasut qaangilaarpaat naalakkersuisumut allamut, tassa taamani Jess Svane naalakkersuisuusoq, ataatsimeeqatiginissaanut, inoqarfiit 2500 taallugit inullit ataatsimeersuartinneqarnissaannut eqqartugassatut siunnersuuteqarnikuuvusi. Tassa immaqa ima oqaatigineqarsinnaavoq Kunup aamma Aqqaluap taakku taakkartut allappaat soorlu imeqarnermut tunngasut aqquserngit, ilaallu ilanngullugit. Ilissi tassa qulingiluanik taamani naalakkersuisumut siunnersuuteqarnikuuvusi arlaannaalluunniit iluatsinnikuua maannakkumut. Ja, tassa taamanikkut naalakkersuisunut qulaaluanik innersuuteqarnikuuvugut. Tassa nunaqarfinni eqqiluisaarnikkut pitsanngassaanngitsoq. Ukua kuuffitsualassuinera taakku iluatsinngillat ulloq manna tikillugu. Taavali aamma nunaqarfinni aqqusineqarnermut tunngatillugu nunaqarfippassuarnik ajornartorsiutaavoq aqqusineqarnikkut. Tassa taakkua aqqusineqarnermut tunngasut annertunerusumik aamma suli iluamik sulissutigineqanngillat. Ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni. Taanna pingaartorujussuuvoq, motorinut angallatinut arlaannik asaffallatsaaliinermut aamma pingaaruteqarami. Annertuut innarleqattaartaramik aqqusinerissaanngikkaanni taavalu aamma eqqaavaqarnermut imatut atsertuinermut aamma taanna annertuumik kingunimmi pileqartarluni. Taavalu aamma ineqarnikkut taanna illeqatigiinnikkut annertuumik ajornartorsiutaavoq isalliinerusumik maani Aqqaluaq oqaatigisaani soorunami neriulluaateqarpugut, sananeqateqarluni illuleeriaatsimik pilassitsineq taanna neriulluaatigaarput kisianni maannamut suli annertuumik ineqarnikkut ajornartorsiutaavoq. Tassami ilaqutariiariippassuit ilaanni illeqatigeeqqattarput inussaqartinneqannginnami. Taanna neriulluarnartorujussuuvoq. Taavalu aamma nunaqarfinni talittarfeqarnermut tunngatillugu aamma nunaqarfippassuit aamma talittarfeqarnikkut piorsaaffigineqartariaqarput talittarfeqanngitsoorpassuit. Tassami nioqquteqarnikkut usilassannikkut tamakku pinngitsaanneqarsinnaanngillat. Kingulliit nakorsaqarneq taavalu aamma nakorsanik aamma pineqartarneq aamma tamakkua isalliinerusumik aamma ajornartorsiut annertusiartornikuuvoq. Taamaammat ullumikkut sullinneqarneq eqqarsaatigalugu taanna nalilersoqqinneqartariaqarpoq. Tikinneqartarneq aamma pitsanngassaaffigineqartariaqarpoq. Taavalu aamma nunaqarfinni uku ATV-nik atuinerit aamma taakkua piumasarinikuuagut kørekorteqanngikkaluarluni atorneqarsinnaasut. Neriuppunga aamma taanna ingerlarujoortoq pitsanngassaaffigineqassalluni. Taakku killilassuisorujuugamik aamma anartarfilerinermik arlaatigut assartuinermik sullissiniaraluartumik aporfiummata. Taavalu aamma nunaqarfinni aamma angallannerit aamma pitsanngassaaffigineqarnissaanut aamma piumasaqarnikuuvugut kissaateqarluta. Taavalu aamma nunaqarfinni ajoqut passakkillu aamma ajornartorsiutaasut kissaatigivagut passat ilinniartitaanerit allallu aamma aningaasalersorneqartariaqartut allatuulli ilinniarfittuulli. Taamaalilluni aamma ajoqut passatsillu nunaqarfinni aamma nuuttarnerannut tunngasumik aamma aningaasaliisoqarnissaanut aamma kissaateqarpugut. Tamakkua tassa nunaqarfinninngaanniit kissaatigut. Taavalu aamma kingullatsigut apuussaqarnikuuvugut, Kanunupimi, qanoq kommunit akilersuisarput nunaqarfinni aqutsimut ataatsimut taakku akiliutigisarpaat. Taakkuali Kanunupip aningaasat atappai soorlu angalaneq malittarisassat malillugit ukiumut ataasiarluni naapittartussaavugut. Taavalu maani taakku aamma aningaasat killeqarnani. Piumasarinikuugaluarparput aamma naalakkersuisoqarfimmut allakkamik apuutsilluta, aningaasaqarnermut inatsimmiilersinnaasuuguni, konto 200520-mi taamaalilluni immaqa Kanunupip tassani allaqqalerluni. Taava suliniutit assigiinngitsorpassuarnik isumasioqatigiinnerni allanillu peqataasarsinnaanissanut akitsoqarnerulersinnaaniassaq. Aqqalu aperiliivippakka, Annassi, illit uani ulluinnarni nunaqarfimmiutut atortorissaarutit eqqarsaatigalugit nunaqarfissinni qanoq taasaqarsinnaavit, sunik pisariaqartitsivisi immaqa, ja. Pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq inuttut suleqateqarsinnaanissaq, suleqatissarsiornissaq. Tassani inuit ikikkaluarluta aamma nalunngilara annertuumik suleqatigiinnikkut angusaqarsinnaalluta. Kanunupi anguniagaanut tunngatillugu ersarissumik aamma soorunami ilinniartitaaneq. Ilinniartitsisoqarnerup tungaatigut nunaqarfinni ajunngilaq uanga maani nunaqarfitsinni. Kisianni aamma peqqinnissaqarfiup tungaatigut sullinneqarneq. Taavalu aamma suliffissanik siulerani, ukiut siulerani, matuersaatut eqqortumik paasineqarsimannginnerat kingunerani tassa innuttaasut nunaqarfimmiut, illoqarfimmiut annikinnerusumiittut ajoraluartumik inuerikkiartornerannut tunngatillugu Illerpassuit eqqarsaatigissagaanni ineqanngitsut qanoruna aningaasaliiffigisinnaagipput. Qanoruna nutartersinnaagaluarput, maanngaanniit imaattornanngikkaluarlutik. Aserortertinngikkaluarlutik. Tassani pilersitsinissamut aningaasat aamma erseqqissumik suatungaaniinneq qanorlu iliuuseqarsinnaanermut tunngatillugu inuit ataasiakkaat aamma ikioqatigiillutik pilersitsisinnaanerit. Taanna soorunami aamma nukiuvoq pitsaasumik pilersitsiffiusinnaassasoq. Pingaaruteqarpoq ilinniartitaanerup tungaatigut qimattaannginnissarput aamma nuna tamakkerlugu taanna pingaaruteqarpoq meerartatta ilinniartitaanerisa tungaatigut qaffassartuarneqarnissaat aammalu ilisimasimassagamikkut pitsaasumik nunaqarlutik inuiaqatigiinnut allanut ingerlaqqinnissaa. Uanga pisariaqartinngilakka inuiaqatigiit allat 2000 nunatsinni sulissallutik kisianni illuatungaatigut qanoq suleriarsinnaaneri aammalu qanoq sullaritsigineri tassani ilinniarfigineqarsinnaaneri aamma eqqarsaatigeqqukkit. Tassa nunarput isorartuupilussuuvoq aamma ungasippugut, illoqarfiugutta, nunaqarfiuguttaluunniit. Aqqaluaq, tassa Naalakkersuisoqarfimmi suliassaqarfik isorliunerusut taanna pilersinnikuuarsi. Imatut aperigukkit, nunatsinni isorliunerusut kikkuuppat? Isumaqarpunga nassuiakannereeriga nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerit taavalu aamma inoqarfiit avinngarisimalluinnartut immikkut isigisariaqartut. Taakkua kisianni tassa politikkikkut, politikkissap suliarinerani ersarissagassaapput kikkunukua isorliunerusutut taasatut isigisariaqaripput. Isorliunerusuniippa? Aappi. Taamaammat pingaaruteqartorujussuartut isigivarput pilersaarusiornissaq maannakkut aallartitarput qinigaaffik una aallartinniariartorlu. Aamma naalakkersuisoqarfitsinni suliarisarput tassaavoq nukik katersuutinnissaa. Aamma Annassikkut Reginallu oqaatigisaat ilisarnartorujussuupput misilittagartigigamikku taakku oqaloqatigisagut. Taamaammat aamma ilisarisakka ukuupput soorlu ineqarniarnikkut pissutsit inoqutigiit amerlassusaat avannaani ingammik. Aamma Kujataani inuussutissarsiutit soorlu makkua tunitsiviit matunikut nutaanillu taarserneqarsinnaanatik piginnittuisa pigigamikku ammatinnagit nungukkiartorusaartut. Taamaattunik qanoq periuseqarniarpugut politikkikkut. Tassa taanna inissitassaavoq. Aappaattut talittarfiit aqqusernit aammalu immaqa soorlu ineriartortitsisoqassappat Sarfami siaarsinerit allallu maannakkut piffissarujorujussuaq atorlugu utaqqineqartarput kommunip aammalu Namminersorlutik Oqartussat allaffissornikkut akuersiniartarnera. Taamaammat una uagut sanaqateqarluni illuliortarnermut aningaasaliissutit illuliassaannarnut tunngatikkunnaarlugit nunaqarfinni ataasiakkaani pisariaqartitanut allanut aamma sangutinneqarsinnaasunngorlugit aningaasaliissutit atorsinnaalersikkusukkipput taassuma saniatigut aamma pilersaarusioriarutta, Kuno oqarneratut assersuutigalugu 2050-imuusappat imaluunniit ungasinnerusumuusappat pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ineriartortitsineq qanoq ittoq politikkikkut isummerfigissallugu. Soorlu nunaqarfinnut aningaasaliissutit assigiinngitsut isorliunerusunik piupput kisianni politikkikkut isummerfigineqarnikuunera killeqarpoq qanoq ittut tulleriiaarineq ingerlanneqassava. Nunatta aningaasaqarnera unamminarsip qanoq iliortoqassava. Taamaammat una pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nassuerutigissallugu ilinniartitaaneq aamma pisussaaffiliuvoq ineriartorfiusunik inoorusunnermik. Atugarissaarnermik toqqaasalerneq. Taavalu immaqa nunaqarfimmi inuuneq ukiorpassuit meeraanitsinni nuannaartunaqisoq massakkut inuusuttunut nuannaartunartoq allanngorsimanerpat. Aamma tassa taanna politikkikkut soqutiginartorujussuuvoq timitaliiffigissallugu inuussutissarsiutit aalisarneq qanoruna piniartuunerminngaanniit aalisartuunermut ikaareernitta kingorna aalisartuunerminngaanniit aamma allanut ilinniakkanut qaffasinnerusunik ingerlariaqqinnerput nunaqarfiusutsinnut tunngavoq. Aamma inuusuttatta suniarneranut allannguineranut aamma tunngavoq. Taamaammat aamma naalakkersuinikkut politikkikkut malinnaanissarput pisariaqartorujussuuvoq, taamaammat torrallataasutut isigivara Ukiaq manna Inatsisartut aammalu Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarmata nunaqarfittatsinnut allatut pissisilersortariaqarpugut, allatut eqaannerusumik anguniagaqartariaqarpugut. Taanna katersuuffiuvoq illuatungeriinni apeqqutaatinnagu, partiit qalipaataa apeqqutaatinnagu. Pissanganartoq unaavoq ineriartorneq aamma inuussutissarsiortut namminersortullu qanoq siunertaqarnerani aamma atasorujussuugami. Nunaqarfiit ajornarnerpaap ineriartortitsivigissallugit inuussutissarsiortut namminersortut aningaasaleerusuttullu aamma piumanngippata. Taamaammat tassani unammisassaqarpugut inuussutissarsiornermut tunngasumik aamma pilersaarummi suliaqarnermi kommunit nunaqarfittaminnik qanoq ineriartortitsinissamut periarfissanullu ilisimasaasa katersornissaat, kanunupip ilisimasaasa katersornissaat. Taamaammat allannguutissatut siunnersuummi nukerujussuaq pilersinneqartoq uanga isumaqarpunga kommunini kanunupillu peqataanissaanik pilersitsinitsigut taanna qulakkeersinnaagippoq. Kuno, tassa qularnanngilaq uani maanga killinnitsinni ilisarserujussuarsimassasutit nammineq aamma oqaluttuarivat. Qinersisoqalertoq qineqqusaarnermi aamma nunaqarfimmiut naapittarnerini ajornartorsiutaat taakku paasisarlugit. Uani eqqarsaatigissagaanni ukiuni kingullerpassuarni aamma nunaqarfiit pillugit ataatsimeersuarnerit, naapinnerit, isumasioqatigiinnerit, immaqa kanunupikkut tassa taakku qangali ujartugaat taama oqaatigigaanni. Sooruna timitaliisoqarneq ajortut illit isummat malillugu? Aammami siunnersuuteqarpugut timitaliisoqarnissaannik ujartuillutit. Apeqqut pitsaarujussuaq, tassa taamaattumik Naleqqaminngaanniit una siunnersuutigivarput. Aamma pilersaarusiorparput sivisuumik. Taamaattumik Naleqqaminngaanniit timitaliinissaq una pingaartinnerpaallugu uani sulivugut. Aamma timitaliisoqassappat imaassanngilaq allaminngaanniit takkuttoqarluni sanaartorlutik suna tamaat ingerlatissagaat. Nunaqarfimmiut nappaaqataassapput. Nunaqarfimmiut peqataassapput. Aamma sanaqataasinnaapput sorpassuartigut aamma atortorissaarutit nutaat ikkussuunneqarpata. Illoqarfimmi nuussimanngikkunik. Ja, tassami. Aamma illoqarfimmi nuussimagaluarunilluunniit uagut isumaqarpugut assersuutigiinnarlugu pilersaarusiornermi. Nalunngilarput massakkut mittarferujussuit sanaartorneranni, sanaartortussanik amigaateqarluta. Avannaani amigaatigineqartarput, taamaattumik aamma aningaasaliissutit, aningaasat inatsisit atorlugit illuliornissamut assigiinngitsunut atugassat ingerlakkuminaassisarput pissutigalugu sanaartortut tassunga mittarferujussuarmik sanagamik. Kisianni pilersaarusiortariaqarpugut kalaallit pingaartinnerpaallugit sanaartortussat toqqarlugit. Toqqarsinnarlugillu aalajangersimasumik sanaartoriartorfissat tamaasa piareersarlugit nunaqarfimmiut illoqarfiit mikinerit aammalu sanaqataarusuttut kalaallit aamma nuussimasut immaqa nunaqarfimminninngaanniit ineriartortitserusullutik assersuutigiinnarlugu Saqqaminngaanniit Ilulissani nuussimavoq kisianni sanaartortunik assigiinngitsunik ilaasinnaasariaqarput nappaaqataasariaqarput pissutigalugu suliarinngikkunikkut nammineerlutik aamma ilaanngikkunik, piginnittuussuseq taanna tammassagami. Taamaattumik piginnittutut aamma ilaasariaqarput sanaqataasutut aammalu aserfallattaalinerani. Taakkua ilaa nunatsinni suna tamarmi aserfallappoq. Taamaattumik nunatsinnut akisoorujussuarmik inissikkiartulernikuuvugut. Aserfallattaalinissaanut aamma ilaassagunik piginneqataasutut sanaqataasimasutut ilaasariaqarput aammalu atuinikkut assigiinngitsutigut aaqqiisoqarluni. Uani aamma oqaatigerusuppara. Aap, Kalaallit Nunaanni tamatta innuttaasuuvugut. Inuiaat kalaallit maaniipput. Kisianni aamma illuatungaani nunap inoqqaajuvugut. Taamaattumik assersuutigiinnarlugu angallannermut inatsit færdselslovimi taasartagaat ATV-nut tunngatillugu eqqaaneqarpoq uani. Sooruna malittariaqaraat nunaqarfinni. Uanga isumaga malillugu. Naleqqussarnerusarpoq. Naleqqussartariaqarpugut nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii oqartariaqarpugut nunaqarfinni imanna mikitigisuni. Taamanna kørekortilersornissaq atorsinnaanngilarput pissutigalugu misilitsissinnaanngillat taakani. Ilaa misilitsinniaruni qanoq ilillutik kørekortitaassagamik taamaattumik pissutsit piviusut atorlugit, nunallu inoqqaavisa pisinnaatitaaffii atorlugit, nunaqarfiit piujuarnissaat, piniariartarfiit piujuarnissaat, aammalu assigiinngitsutigut pisinnaatitaaffii taakkua tamaviisa atoqqissaartariaqarpagut. Oqaannartoqarsinnaanngilaq tamatta taamanna inuiaat kalaallit ataani namminersorlutik oqartussat inatsisaat malissavagut kisianni Nunap inoqqaavisa inatsisaat malinniarlugit oqarsimagutta taakkua immikkut pisinnaatitaaffeqartittariaqarpagut aamma. Ja. Uani Aqqaluaq tassa isorliunerusut taakku tikeqqilaarutsigit qularnanngitsumik aamma Kuunup oqaasiisa ilaat isumaqatigiissimassavatit assersuutigalugu ineriartortitsinissamut aammalu innuttaasut peqataaqataanissaat eqqarsaatigalugu ilissi nammineq naalakkersuisuni suliniuteqarfiginiarlugu nalunaarutiginikuugassiuk. Unali apeqqutigeqqaalaarusuppara immaqa imannak aamma Kanunnup ujartuinikuummata, nunaqarfiit maannakkut ima inissisimapput. Qaqugu taakku pillugit ataatsimeersuartoqaqqissinnaava imaluunniit isumasioqatigiittoqaqqilluni makkua nutaat saqqummerarnerata kingorna. Ataatsimeersuarnerit isumasioqatigiinnerillu pisariaqartorujussuusarput. Kisianni ukiuni kingullerni amerlavallaanik isumasioqatigiiltalu, ataatsimeersuareertalu timitaliiniartarnerput ajorpoq. Taamaammat una massakkut naalakkersuisuni suliarigipput nunaqarfittatsinnut pitsaanerusumik kiffartuussisinnaalerusulluta, aaqqissuussineq nutaaq suliaralugu. Aamma suliaq ingerlatingaatsiareerlugu massakkuunuku Inatsisartuni siunnersuuteqarpoq. Aamma isumaqatigisatsinnik naaperiaqattaarfigalugu suliarivarput aamma qujanartumik ataatsimoorfissaqarluta. Ukiumi ukiumut, tassa ukiut ataasiakkaarlugit aamma suliarimannittussarsiuusisarneq. Taanna aamma mianernartortaqartorujussuusoq ukiuni qulikkaani takuarput. Sanaartugassami nunaqarfimmi suliarimannittussarsiuusigitta sanasoq arlaannaalluunniit kommunimi tassani susassaqartoq pisinnaanngippat sanaartugassaq ukiup ataatsimi kinguaqqissooq. Taamaammat aamma ukiuni amerlanerusuni suliassanik suliarimannittussarsiuussarsinnaanermut apeqqut immaqalu nunaqarfinni amerlavallaanik sanaartugassaq sanaartunngitsoortarnera pinngitsoortinniarlugu angalasunik sanasunik pilersitsinikkut aaqqissuussisinnaanerit imaluunniit suusagaluarnerput kommunit Kanunupilu peqatigalugit oqallisigisariaqarparput. Aappaattut pingaaruteqartorujussuartut isigivara, nunatsinni soorlu ATV aatsaannguaq assersuutigivarput. Aamma Kujataani savaatillit meerartaat sulipput. Ila kujakoortut utaqqerusaarnavianngilaa Narsami suleqataanissaminnut traktorit immaqa navianarpallaanngikkaluamik ingerlannissaannut piginnaaneqareerlutik. Taamaammat aamma illoqarfinni aamma soorlu aalisakkerivinni inuusuttut sulisinnaanngillat savinnik ipitsinnik imaattoqarmat. Atortoqarmat. Tassa malittarisassaqarmat. Ja, malittarisassat sukangasorujussuit inuusuttatta sulisinnaajunnaaratarsinnaanerannik killitsitsisartut nalilersorneqartariaqarput. Taava pingaaruteqartorujussuartut aamma naalakkersuisuni isigisarput. Qanorluunniit pilersaarutit kusanartigigaluarpata aningaasartaqanngippata aamma pilersaarutit piviusunngornavianngillat. Taamaammat aningaasaqarnitta aaqqissuunneqarnissaa tassani qitiunerpaarpaajusussaavoq. Aamma inatsisit soorlu sanaartugassanik tunngasimappata. Aammalu immaqa talittarfinnut puttasunut aalisarnermut tunngasimappata. Eqaatimik nunaqarfittatsinnik qisuarialertorsinnaanitsinnik inatsisit pisinnaatitsisuusariaqarput. Aqqaluaq. Taamaammat tassa imatut, naalakkersuisuni suliarivarput massakkut malittarisassat ammasuunissaat, ja, eqaatiunissaat. Unaana apeqqutigerusullugu tassa nunatta aningaasaqarnera aamma siuliani eqqaavarput. Isumalluarnerulersitsinngilaq taamaannera, illit nammineq aamma oqaatigigakku nunatta aningaasaqarnera aamma ajunngittariaqarpoq timitaliinissatsinnut naatsunnguamik. Aappi, tassa ukiut qulikkaapajaalligit uniorujussuarnagit nunarsuarmi aningaasarsiorneq ippigiatornarsisarpoq. Maani sunnerneqaatigisarparput aamma nutaajunngilaq, aamma tupannartiliaanngilaq. Kisianni tassa ulluni taarsiorfiusuni aningaasaqarnikkut nalunngittariaqarparput pingaarnersiuinermut nunaqarfiit illoqarfiillu isorliunerusut qanoq periuseqarfiginiarlugit. Taannalu tassa suliariniarneqarnera isumalerujussuuvoq. Pilersaarutit oqariartortussaagami pissutsinut aningaasaqarnikkut qanoq ilisoqarpat sumi aamma qanorlu ingerlariaqqinnissamut naalakkersuisut inanneqartussaapput. Tassani pingaarutaa uaniisorivara aningaasarsiornerup sapinngisamik attanneqarsinnaasunngornissaa taavalu aamma bloktilskudikkut tunniuttakkagut kommuninut uterteriarlugit toqqaannarnerusumik uagut iliuuseqarsinnaanermut massakkut misissuinitsinni paasivarput nunaqarfinnut atugassanngortitagut aningaasat arlallit kommuni aningaasaqarnermini oqimaaqatigiissaarinermini atortarsimagaat. Taamaammat nunaqarfinnut aana taanna kingunerlukkami. Taannaavoq aaqqinniakkatsinnut ilaasa massakkut. Naak nalunngikkaluarpara partiit ilaasa isumaqatiginngikkaat. Kisianni nunaqarfimmi innuttaasumik isumalerujussuupput. Politikki inersuut uuma iluani assortuussutigineqartoq qimalaariarlugu nunaqarfimmi inuuniarneq qiviarutsigu kialluunniit assortorsinnaanngilaat aaqqiivigisariaqarparput. Taannalu. Nunaqarfimmiortagut tikilaassavannguaq. Aap. Aamma. Tassa tamassi aperigussi annasseriikkiinnalu. Uani oqaatigineqarpoq aamma nunaqarfinni ineqarniarneq ajornartorsiutaasoq akuttugunaqaat aamma nunaqarfinni illuliortitsinerit. Ilissi suminngaanneerfissi eqqarsaatigalugu qanittumi imaluunniit immaqa oqarutta ukiut pingasut kingulliit eqqarsaatigalugit nappaasoqarnikuua? Ippaaninngaanniit Annasi. Taamatut uanga amigaataqaqaagut. Amigaataata tungaatigut soorunami inikikkaluarluta kisianni aamma nutartaarnerup tungaatigut ullumikkumut nammineerluni illuliorniatsigut eqqarsaatigalugu pitsaaqutit iluaqutit tassa innuttaasunut. Nipaaruppoq Annasi. Kisianni Anartarfinnut. Aana. Ja. Nippapputit. Anartarfiit qiviaratsigit illutsinni. Taakkuupput aamma illuanut tipeqartitsisut. Kisianni aamma mingutsitsinerup tungaatigut qiviaratta aamma assigiinngitsunik atortumik taassuma anartarfiit immarneqartarput avataaninngaanniit tikisinneqartarluni. Illuliat taakkua nutarterneqassappat aamma kiassaateqartarput, oliefyrinik taaneqartartut. Kisianni aamma nunarsuatsinni nutarterisoqarnikuuvoq vandvarmepumpinik pilersitsinikuusoq. Taava aamma seqernup anerisaatillu imaattoq aamma pilersinneqarnikuusoq. Taakkununnga nutarterisinnaanermut tunngatillugu eqqarsaatigisimasarsi neriuppunga aamma siunissami innuttaasunut ajunngitsumik kinguneqartut ingerlalerumaartut. Nunaqarfinni aningaasaliisoqartartunut tunngatillugu kommunip namminersorlutik oqartussaninngaanniit pissarsiarisartagai. Taakku neriuppunga siunissami inatsit tungaatigut ersarissumik pituttorlugit tunniunneqarsinnaalerit isumagineqalertariaqartut. Aningaasarpassuasiisarput kisianni ajoraluartumik aningaasartuutinut iluaqutissatut ingerlanneqartarlutik. Sanaartornermut tunngatillugu namminersortut kalaallit maani nunatsinni ilersiartorneqarlutik ingerlaalersut. Inersarfeqarnertik ingerlaarsinnaaneranni neriuppunga oqaloqatigiinnermikkut aningaasarsiornerup tungaatigut pitsaasumik tunngaveqarlutik ingerlaniarnermik ikiaqatigiinnerat taanna aamma nukittorsarneqarluarumaartoq. Uagut ikiaqatigiittarnitsigut aammalu ikiaqatigiinnerup tungaatigut anguniakkanik siunnerfinninni anguniagaqaraangatta suleqatigiinnerup nukittussusaa taanna pigereerparput. Taannaana uanga ilaanikkaarlunga amigaatigisara tassa suleqatigiissinnaaneq pitsaasumik siunertamik tunngavilik ersarissartuarnissaa. Uanga inersarfeqarnissamut aqqut taanna pisariaqartinngilara soorlu oqariarsunga misissuersaat siulerani inuiaqatigiit eqqarnikuugaatigut tassa assigiinngitsussaaneranut tunngatillugu nunaqarfiit taavalu aamma illoqarfiit minnerusut. Tassaniittugut matuersaat suatungaaniinnera qanoq imaattoqarsimanera paasisimasuugutsigu ullumikkut taamatut inersorta imaluunniit pitsaanerusumik inuiaqatigiittut naleqartitatut suleqatitut aamma pineqarsimanersarput, pineqarnerput ingerlatissaasimagamikku. Kisianni tamakku peraapput neriuppunga ilinniutaasumik saqqooqaatit. Regina, illit tassa Tasiusamiipputit avannaani. Januaarip aallaqqaataani Tasiusami ilissi innuttaasusi 260 sinnilaannguarpaasi. Ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit nutaaliornerit allallu takussaappat? Tassa maani nunaqarfitsinni ukua nukittuffik pilersitaa taanna akileraarput imaamik saliivik. Taava aamma maani meeqqerivitsi maani suliarineqarlutik. Tassa taakkua isumalerujussuupput aamma ukiorpassuit meeqqerivit kiisami anguniartuarnikuullutigu kiisami suliarineqarami. Tassa 1995-ikkunnili fabrikkitaarattali anguniakkanut imaattunik kissaatiginnissigaluarpappat 90-ikkut aallartilaarnerani tamakku suliniutit kiisami aatsaat piviusunngortitilallutik. Taava ukua siuliinut tunngatillugu oqariartuutigineqartunut soorlu Kanuk Nupiminngaanniit ukiut naapitsiniartarpugut, naalakkassiuisunik, naalakkassiuisoqarfinnut partiit siuttuinik, taakkua naapitsinitsinni apuukkusutagut tassa apuuttortuarpagut, kinguneqarpassaaq tanngitsinnut kisianni qujanartumik maani Kuunup saqqummerneratigut, pilersaarusiortoqarnissaanut soorunami neriulluarnarpoq uani oqariartuutinut. Tassa anguniagarpatsigu assut oqariartuutit kinguneqartinneqartannginnami taanna ajoraluartumik. Taavalu una, uagut nunaqarfimmiiusugut, nunaqarfimmiinnitsinni, nunaqarfimmiikkusukkakkami nunaqarfitsinniippugut. Naak ilarpassuagut ilinniarlutik aallariarlutik uteqqittarsimanngikkaluit. Tassa nunaqarfimmiippassuit maannakkut ilinniagaqarluarsimasut aamma illoqarfippassuarni qaffasissumi inissisimaqqapput akisussaaffimmi aamma pitsaasumik tigummiarlutik. Taamaammat aamma taakkua, qujassiorujussuartarpakka, pitsaasumik nunaqarfimmiit, sunniuteqarsinnaammata. Nalunngilara ilinniartitaanerpassuit aamma maani ingerlanneqalernikuupput nunaqarfinni ilaatigut, GUX-i tassa, najugarallit qimannagit atuarlutik ilinniartitsisinngorniartut allallu periarfissaapput. Taavali, SPS-ip aamma immersuussai najugarallit qimannagit soorlu DMO ulluunerani meeqqanik paarsinnaanani tamakku aamma ungasiani atuarnerit soorlu iluatsittut nunaqarfimmiikkusuttut aamma tamakkuninnga ilinniarput. Taavalu aamma una ajornartorsiutaavoq ilinniagalippassuugaluit, ineqarnissaminnik ajornartorsiuteqarlutik utinngitsoortarput. Inissaqartinneqartanngillat imatut aamma suliffeqarfinni, aningaasartuulleqarluni immaqa ataffiginnissaanut aamma aporfeqalaarsinnaasarput tamakkunuunatigut. Taamaammat makkua, angerlarsimaffeqareerlutik ilinniaqqittut tamakkuusarput uterlutik, nunaqarfimmi aamma ilaatigut sullissuseq. Tassa malunnarpoq, Marikkina ilissi nunaqarfissinni qanoq siumut immaqa ingerlanerususi Alluitsup Paanut sanilliullugu. Tassa qujanartumik aamma ukaappassuit utaqqisat kiisami ila ukaappassuarni pilersitserusuppugut ineriartoqataarusuppugut aamma nunaqarfiit allat aamma ineriartoqataarusuttut kisianni ineriartunngitsutut taamaarisaannginnarneq taanna akuersaaraminaappoq. Qanoq ineeqataarusuppugut aamma nuannarivarput toqqissimaffigivarput nunaqarfimmiinnerput. Kuuno, nunaqarfiit siuariartortut eqqarsaatigalugu soorlu Regina oqaluttuarivaa immaqa oqaraanni annikitsunnguamik siuariaatitik taakkartorpai. Atorluarsinnaappat taama ittunik isumallit? Ilaanarujussuaq. Taamaattumik una aamma sianerfigigiga nunaqarfimmiorpassuit. Aamma paasivara naak immaqa assigiingajassinnaagaluartut pisariaqartitat assigiinngitsut nunaqarfiit tamaavimmik immikkut ittumik atugassarititaqarput. Ilai immaqa imeqarfeqarput, fabrikkiliorsinnaallutik. Immaqaluunniit ilai imeqanngillat taava fabrikkiliornissaq immaqa tulluarpallaanngilaq. Taava immaqa allanut sangusariaqassapput. Kisianni tassa una Naleqqaminngaanniit siunnersuutigaarput siullertut uani ataatsimiinnermi saqqummiunniarlugu pingaarnerpaatut isigigatsigu aamma nunaqarfiit nampaqqinnissai. Taamaattumik nikeriarnerput uani nuannaarutigisorujussuuara. Kisianni aamma aajuna soorlu nukissiutit tungaatigut aamma piujuartitsisinnaasunik aammalu nutaaliornerusunik pilersitsisinnaaneq eqqartortariaqarparput. Imaanngitsoq ukua erngut nukingi aammalu anorimik ingerlasut kisiisa eqqartussagigut. Kisianni aamma nutaaliortunik nunarsuarmi pisut atorlugit ingerlasariaqarpugut. Aammalu Naalakkersuisut maannakkut takusinnaavagut ila aallaqqaammut eqqaavara aningaasaliissutit amigarput. Aningaasaliissutit ersinngillat. Taamaattumik Naalakkersuisut tulleriiaarilluarnerusariaqalerput, naalakkersuisooqatigiillu aningaasaqarnermut isumaqatigiittut aamma tulleriiaarinerusariaqarput. Assersuutigiinnarlugu Naleqqaminngaanniit oqarpugut: Danmarkimi sulisorpassuit siunnersorterpassuit ukiumut 105 millioninik aningaasaliiffigisartakkagut. Taakkua nunatsinni kaaviiaartitsinngillat. Nunatsinni sulitilerniartigit. Immaqa oqartariaqanngikkaluarpugut tamarsuisa ataatsikkut maanga nuanniartigit kisianni pilersaarusiorniartigu qanoq ililluta nunatsinni taakkua aningaasat kaaviiaartinniarigut. Taavalu assersuutigiinnarlugu nunarsuarmi periuseq atorunnaareertoq. Immaqa misiliigaluarput. Tassa tuluttut taasarpaat carbon capture storage. Tassa CO2-mik tiguseriarluni umiarsuarsuarmut mingutsitsisumut ikeriarlugu umiarsuarsuaq Kinaminngaanniit immaqa nunatsinnukarteriarlugu immap naqqanut immaqaluunniit nunamut putooreriarluni CO2 iluanut takanunga ilillugu. Toqqorlugu. Toqqorlugu. 50 millioninnguit tassunga atorniarpaat Naalakkersuisut. Uagut Naleqqaminngaanniit oqarpugut inuup piujuarnissaa Kalaallit Nunaanni pingaarneruvoq. 50 millionit nunaqarfinnut inunnut atorniartigu aamma apererusuppunga Naalakkersuisunut qaqugu kanunut atassuteqarfigissuisiuk, qaqugu isumaqatigiinniarnerit assigiinngitsut isumasiorlugit aallartissuisigit aammalu qaqugu aningaasat taakkua tigussaasut pilersinneqassappat. Taanna pingaaruteqarpoq ullulerlugu qaquguuna pilersaarutit naammassineqassasut. Aqqaluaq. Tassa immaqa aamma taama aperiniarsimassagunaraluarpunga. Aappi. Tassa naalakkersuinik misilittagaqarluaraanni sianigisassaq unaavoq ilaginiakkat qulaatiinnarlugit imminut suna tamaat aalajangersannginnissaa. Kanunut peqarmat inatsisiliortoqarmat uanga Inatsisartunut aperisussaavunga. Aningaasat qanoq ilinniarpisi nunaqarfinnut tunngasuni. Naalakkersuisut aningaasanut inatsit piginngimmasut. Tassa inatsisiliortut pigivaat. Taamaammat Naalakkersuisunut isumaqatiginninniit iissutigisassaqarpugut Kuunup apeqqutigisaanut. Anders Carlsenip oqaatigisaa immaqa uani qulequtaminngaanniit pingaarneq. Suleqatigiillaqqinnerusariaqarpugut. Pinnaanersuaq, imminut nittarsaaniarnersuaq, maannakkut politikkikkut imaluunniit moderninngulersutut isigisinnaasarput. Taassuminnga taarsertariaqarparput. Suleqatigiinnermi. Qanoq ilillusi? Oqalliseriaatsikkut inuttut paasinnittariaatsikkut aammalu inerisimassuseqarnissarput eqqarsartaatsikkut inoqatitsinnullu isiginninnitsigut. Taanna piunngippat taava uagut isumaqatigiissinnaajunnaarpugut. Taamaammat una taanna pingaarutilerujussuaq Annassip qaqitaa. Nukiit katersortariaqarparput. Aamma Kuunup qaqitaani pingaarutilerujussuartut isigivara soorlu una CO2-mik nunap iluani toqqorterisarneq. Aningaasarsiorfissuartut nunarsuarmi aallartikkiartorput CO2-mik millisaaneq. Soorunami nunatta marserpaa, eqqumaffigivaa, aamma sumiiffinni nikkileqarfiusuni ima mineralinik nutaanik pilersitsisinnaanersoq aamma misissorneqarnikuusoq nalunngilara. Taanna Naalakkersuisut allap susassaqarfigivaa. Kisianni CO2-mik toqqorterilluni nunatta avataaninngaanniit aningaasanik isaatitsisinnaanermut apeqqut ujartuiffigineqartoq nalunngilara. Aamma qerinaveersaasuugut nunatta avataaninngaanniit periarfissat nutaat mattunnaveersaarlugit. Kisianni una Reginap oqaatigisaa ukiut qassit utaqqigamik massakkut pissarsiassat pissarsiarivaat. Taava tulliit allat utaqqisimassapput. Taamaammat una Naalakkersuisunut oqartugut qinigaaffik aallartiinnavittorlu. Isorliunerusunnut Naalakkersuisoqarfik pilersinneqassooq, ataqatigiissaarisoqassooq, nukik aningaasallu katersorneqassapput, toqqaannarnerusumillu kiffartuussinissaat nunaqarfiit tungaanut. Iluarsilaariaannarnut allaat ukiorpannut utaqqisarnerat anigorniarlugu suliaqassuugut, Kanunuppi kommunillu peqatigalugit. Tassa naammassinissatsinnut minutsit arfinillit qaangiuppat naammassisussaavugut. Naggataatigut isummersortilaarusuppassi naatsukullannguamik tamassi akisarussi piffissarititaasoq ajussanngilaq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu nunaqarfiit aammalu illoqarfiit minnerit ineriartortinneqarnissaannut pilersaarutissaq taanna 2050-ip tungaanut atuuttussaq, tassa pilersaarummik atuutsitsilernissamut pilersaarutit eqqarsaatigalugit sumik neriuuteqarpit, Kuno? Tassa uanga neriuppunga pilersaarut ukiut marluk qaangiuppata minnerpaamik naammassisimassasoq. Inatsisartunilu aalajangiiffissatut Naalakkersuisut saqqummiumaartut aammaluunniit immaqa periusissiamik saqqummiumaartut taamaasilluta tigussaasumik pilersaarumik takusinnaanngorluta. Aamma angisuumik eqqarsartariaqarpugut. Tassa ukua sanaartortussat mikisunnguit kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni kalaallit salliutillugit, kalaallit sulisussat sanaartortussat anngiortumik ataatsimoortillugit suleqatigiissillugit nunaqarfiit ataasiakkaarlugit tamaasa pilersaarusiornissaat, sanaartorfiginissaat, 2050-imilu naammassinissaat taanna naleraaralugu ingerlanissarput. Aamma aana pingaarutilerujussuaq. Qisunnik maani nunatsinni naani ajortunik eqqussiunnaarniarta. Psykoblokikkut assigiinngitsut qammasissiat atorlugit, nunatta pissarititai atorlugit pilersaarusiorlugu taanna aamma aallartinniartigu, oqarsinnaagutta illuliassat tamarmik psykoblokki assersuutigiinnarlugu sananeqassapput. Taava imminut akilersinnaasumik pilersitsisinnaagaluarpugut suliffeqarfimmi maani, taakkunannga nunatta pissarititaani ingerlalluta. Aap, ilatik aamma periarfissaqalaarniassammata. Aqqaluaq naatsukullannguamik illit aamma. Suna imarisinnaavara uuma pilersaarutit pingaarnertut? Tassa nunaqarfittatta siunissaat. Aap, nappaqqillugit. Aamma erseqqissalaarusuppara tusarnaartut eqqarsaatigalugit 2050 tungaanut pilersaarusiornissamut oqarnerit Inatsisartut ataatsimiititaliaata taanna akuerinngilaa. Ukiulernagu nunaqarfinni pilersaarusiortoqarnissaq. Taamaammat Kuno siunnersuutaa taanna kivivoq. Ataatsimiititaliamilu katersuupput aamma Naleraq peqataalluni allatut aaqqillugu suliarineqassasoq. Nunaqarfimmiit eqqortumik paasitinneqassammat tusarnaartullu inissilaarpara. Taava tassa uanga pingaarnerpaatut isumaqarfigisara isumaqarpunga Annassip misaallatsilaarpaa. Ukiuni qassini immaqa tungaatigisarluta oqallinnerput. Suleqatigiinninngorniarli. Taamaammat Naalakkersuisunut aamma massakkut suleqatigiissitami pilersitsissasugut Kanunupik Kommunillu nunaqarfiit sinnerlugit niperalugillu tunuliaqutserlugillu suliaqanik ingerlanneqarnissaannut isummersorsinnaaniassammat Kuno apeqqutigisai taakku matuneqassappata suniarpugut sumiiffinni ataasiakkaani, nunaqarfinni ataasiakkaani, aningaasatigut qanoq naleqarpat. Aamma pingaarutilerujussuaq una isigisassaagami nukissiuteqarnerisa Sarfaqaat nangitigisoq kivissinnaavaa. Ila tamakkua aamma eqqarsaatigalugit ataqatigiissaarinerit aallartissavarput. Atortorissaarutit taama pigisaat. Nunaqarfimmiortatsinnut ikaarsaarpugut. Annassi tassa illit nunaqqatitit suleqatiserisinnaavigit ataatsimoornerugussi kivitseqatigiinnerunissarsi taanna eqqarsaatigalugu? Ilumut tamarmik atuupput. Aamma periarfissaapput. Taanna inuit innuttaasutut tamatsinnut nunaqarfimmiikitsunik, illoqarfimmiikitsunik mikinernilik oqarsinnaavugut aningaasaliissut ilaat sanaartornermut illoqarfiit ingerlanissaannut 50-it illuliassat inoqarfinni allanut nuunniarsigit. Soorlu taamatut piumasaqarsinnaaneq aammalu isumatuumik pitsaasumik siunnersorteqarneq. Taava aamma inersuarfeqannginnissaq taanna itsaanata suleqatigiilluta ikiaqatigiilluta inuiaqatigiinni nalimmassaannikkut taanna pingaaruteqarpoq. Uteqattaartuarpara suleqatigiinneq taanna pingaaruteqartorujussuummat inuiaqatigiinni aningaasarsiornerup tungaatigut ullumikkut qiviarutta suunuku suliffissat pilersissinnaagaluarigut aammalu suunukua nalitusarlugit nunatsinni suliarisinnaanngipput. Assaat sulisinnaasut amerlaqaat periarfissaapput aamma taakkua isummersoqatigissallugit pilersillugit, pilersitseqatigissallugillu. Regina, illit tassa kingulliullutit aperilaassavakkit Naalakkersuisup aamma uuma aallakaatitap ingerlanerani oqaatigivaa, nunaqarfiit pillugit ataatsimeersuarnerit isumasioqatigiinnerillu taava pingaarutilik pilussuupput. Arlaatigut neriullualerpit, neriuuteqalerpit? Regina, tusaavitigu? Tusaasimarpasinngilaatigut. Aana, aap, aap. Akilaaginna. Uanga Kanunupiminngaanniit ornigilluta nunaqarfinni ajornartorsiut allallu apuuttarnikuuvagut tingineqanngitsumik. Taavalu maanna suleqatiserineqarneq soorunami uangatsinnut neriulluarnermut arlaatigut aamma pilersitsivoq. Aamma nunaqarfimmi peqataatinneqarnera sanaartornermut assigiinngitsutigullu aamma taanna neriulluarnarpoq. Nunaqarfimmiippassuit assigiinngitsorpassuarnik piginnaasaqarput, imaaliallaannaq Pissarsiarisinnaanngisatsinnik piginnaaneqartaramik soorlu ilai maskiinalerillaqqippugut, ilai assigiinngitsunik piginnaaneqarput. Tassa taakkua neriulluarfigisorujuuagut peqataatinneqalernissatsinnut taava taamaalilluta aamma neriulluarnamik angusarissaarnissamik aammali pilersaarusiorfigineqarnissamik neriulluartumik pitsaateqarluta utaqqilluatsiigut saaffigineqarnissamut. Uani naggaterpiaatigut eqqaalaarsinnaavara tassa kisitsisit aallarniutigivakka aamma uani naggasiutigilaassavakka aamma uani illoqarfiit minnerit ilanngunnikuummata tassa Tasiilaq 2021-miit uunga januaarimut 160 inukillisimavoq Narsaq aamma illoqarfik isorliunerusuniippoq 134 inukillinerusimalluni. Kuno Fencker kiisalu Aqqaluaq Biilmann Egede aamma Regina N. Bidstrup aamma Annassi Kleist Carolussen uani oqallinnermi peqataapput tamassinnut qujanaq ullorlu atorluarniarsi.